Más alejado, más por la pared, Mirko. Más alejado de la mesa. Ahí, dale. Más alejado de la mesa. Eso. Pero me digo, lo voy a tirar bien por los pies. No, más alejado de la... Es que Mirko no sabe qué pasó atrás, ¿viste? Más alejado de la mesa. Ahí está, Contra la sí. pared. Bien, bien, dale. Bien contra la pared. Contra la pared, contra acá. Ahí viene el tren. Dale, dale. Ahí, ya, acá. Ahí. Acá, ahí. Viene acá contra la pared, acá. Vos seguís a mí. Sí, no contra la mesa, bien, despacito. Ahí fuerte, ahí no se le fuerte. Chucu, chu. Vamos, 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 Mirko. Dale que vos sos la... ¿Cómo? Dale, Mirko. Vos seguís, vos más fuerte. Mirko tiene miedo, ¿no? Más fuerte no. Están chocando los vagones. No, vos acá. Sí. Ramiro, mirá para adelante. Dale, lugar acá, dale lugar. Dale, vamos. Ahí ya es. Eso. No se agarren, no se agarren. Bien con el borde, bien con el borde. Ella se está agarrando y lo está tirando al mismo. Ahí, bien contra el borde ahí, acá. Dale, mira. mira. En la calle, Vamos. Es como si fuera en la mesa. No, dale, Mirko. Dale que va bien, dale que va bien. Lo voy a hacer. Dale que va bien, dale. Dale, Mirko, toma carrera. Dale, toma que dale, yo te acompaño, dale. Agarra el mío, dale. Mío. El mío, dale. Mirko. Viene acostado. Vamos. Dale. Dale.